mambahen adat partangiangan di bagasan sadari on. Hata ni Debata na nisurathon ni panurirang Jeremia. Jou ma Ahu asa hualusi ho. Berserulah pada-Ku, maka Aku akan menjawab. Pungu do dison nuaeng hahaanggi, boru, hulahula, nang raja songon i situan na torop. Mangidohon di hamuna ompu ni hasuhuton. Sisada sinta sisada pangidoan di partua ni amanta naung matua on. Anggiat nian dipasupasu Tuhan i hamu di sihamudian ni amanta on. Asa dangka ni hariara parasaran ni sirubaruba. Di huta hamu ndang jadi marmara, di balian pe antong hamu ndang jadi mahua. Asa sigabena ni ula ma hamu, sisinur na pinahan. Imbur ma dakdanak di hamu na magodang. Tu pistarna tu bisukna parsikola. Dipasupasu Debata ma nunga angka pansarian ni angka pardalandalan. Mangomo ma nang dohot partigatiga. Basa ma antong Tuhan, dilehon ma songon hata ni umpasa ni natuatua i. Tio aek di subur, ganjang aek di bondar, asa sude hamu ompu ni hasuhuton, siganjang umur, huhut ma hamu sitorop pinompar. I ma tutu. I ma tutu. Madungdung ma bulu, maoraor ma bangkoan. Horas ma hamu na sahasuhutan, na di huta suang songon i ma nang na di pangarantoan. I ma tutu. Nunga dipasahat hulahula nangkin siboanboan nasida dalan ni tangiang nasida. Boras na pir eme na marlundu, songon i ulos na ginjang sitorop rambu. Dihatahan angka hata pasuan, tangiang do saluhutna i tu jolo ni Ompunta na martua Debata. Disahaphon ma i di hamuna ompu ni hasuhuton, lumobi di pomparan ni amanta naung matua on. I ma. I ma tutu. Hami sian barisan ni natuatua na adong di desa Parsarminang Sada on, dohot do berdukacita. Songon tanda turut berdukacita nami hupasahat hami do songon krans bunga. Ndang balga dibaen balga ni puli, bende puli ni Simamora, dibaen balga ni bukti mambaen las roha, alai tung dalan ni tangiang ni natuatua do i. Anggiat sahat di hamuna pasupasu i tu joloan ni ari. Tapasahat ma tu ompu ni hasuhuton. Di naung hupasahat hami hata parsintaan nami, songon i nang na so sadia na tarpatupa hami krans bunga nami. Asa papuhonon nami ma hata na uli, hata na denggan, na pinasahat ni sude na marholong ni roha di hamuna. Sinalonga papaga di atas ni gadugadu. Sude angka hata pasupasu na pinarsinta ni haha anggi boru hula raja nang situan na torop pe di hamuna. Mulai sian parmonding ni natuatua sampala di tingki on. Mangampu ma badanmuna, manjangkon ma tondimuna, tuat ma i di sambubumuna, ampe di abaramuna, ai bengge buang adinganmuna. Tungkus hamu ma i sahat martonga ni jabu. I ma tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita luhutna gabean, sahat jala horas-horas, boti ma. I ma tutu. Boru, gabe. Mauliate ma tutu tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Alai pas do hita di bagasan sadari on, i ma na padopadop natuatua na huhaholongi hami on. Mangampu hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni hamu sude hulahula nami, songon i nang angka raja na mangkaholongi hami. Huampu hami ma i martonga ni jabu. Tungkus ma i di tungkusan nami, tuat di abara nami, abing ma i di abingan nami. Huampu hami martonga ni jabu. Horas ma hamu angka raja dohot angka hulahula na pasahathon hata na uli. Horas ma hita saluhutna, boti ma. Hahipason di hita apala di tingki on, i ma tutu di na mangula ulaon na hombar tu partuaon ni amang na huhaholongi hami on. Jadi hami sian hasuhuton mandok mauliate tu hamuna amang harajaonnami, hulahula, hahaanggi, aleale, suang songon i na liat na lolo. Mandok mauliate situtu hami sian hasuhuton, sai anggiat ma tong sude tangiang hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu na pinasahatmuna tu hami ompu ni hasuhuton, diampu badan, diampu tondinami ma i. Horas ma hita saluhutna, horas ma hamu harajaonnami, horas ma hami saluhutna ompu ni hasuhuton. Botima. Ia hamu hahaangginami, boru, hulahula, tarlumobi ma harajaonnami. Naung singkop dipahophop hamu hata na uli, hata na denggan. Diparsintahanmuna dohot hamu mangido tu jolo ni Tuhanta pardenggan basa. Anggiat ma tutu di sihapudian ni natuatua on gabe jumpa angka na uli dohot angka na denggan. I ma na pinarsintahanmuna tu jolo ni Tuhanta pardenggan basa. Asa naung 17 ma juma ni 18. Sude hata pasupasu, hata na uli dalam parsinta, naung diparsintahon hamu tu jolo ni Tuhanta pardenggan basa. Tung tangkas ma i huampu hami martonga ni jabu. Asa horas ma hamu amanta raja dohot inang soripada. Horas ma nang hami hasuhuton. Horas ma hita on apala luhutna. Botima. On angka amang, angka inang, ndang pola ro be hami mamasumasu manang na mangido hamu. Hamu nama ro tu hami hombar di nongka panggabehon. Amang parmusik nami, baen damang ma gondang sapobor-na. Asa sahat tu tulang tu bontean annon, dipasahat angka na marholong ni roha pasupasu tu hasuhuton nami, diampuon nasida ma i martonga ni jabu. Ianakhon nasida tu dolok, dapotan ari na tiur, tuat tu adaran, dapotan nangkin palan lomak, ia tuat tu taruan, manahon mual na tiur, baen damang ma gondang sapobor-na. Sude, sude, sude. Sude ma hita, sude.